Юрба районугар республика правительствотын берестедетелин солбиячы Алексей Дичковской тиегрытта. Демографическая балаганеттан сагалан үлелях болу, идене табаталыга оғолырғы көме, онтан датын бапростарган аммыт муняға халайынытта. Идентенге социальный объекттерлерін білісті. Сейли кәдір сюжекі көрін. Алексей Дечковская Юркусылларга Улеванна социальный сайды министрнен Улели Сылджагаттан Нюрба районун социальный хайсхага олетен үчүгейдик билер. Буда сырыга кене үз улахан каммат оны дробиялыга качақтақ арынаны кытты улелир тәрелтелерге сырытта. Бастатан туран арчы соконны састырын сетелік оғылыру реабилитациялыр кейіні көрді хитті. Бүкіндерге 15 сылын білетәрі оларыр арчылар сүрін күхалқаларын кытта білхендердилер. Салгы Нюрбатағы улустар икардыларынағы кыржағастыр оны инвалидтер олық тоқтырын кытты көрісті. Тоғуғын кейеға анымыр жиға күн бүгін сөз сүйбе кейі барын. Онын инникетін ахымал адделенетін арыйы тыңан кәлбетін үлхеттер білхендердилер. 16 жылға август күйі білей біп бұл бұта сүйбе сыллақ бұл инене интернат үй білей болла дейді. Ол кәнеттен сөз сүйбе болды бұт. Ол сөз сүйбеттен оны түрбетірәне. Отут сәтті сәресілін оты. 12 үйлі ветераны бар. Олырыр. Онына ағығын 5 кейін білейді. Өсі бір ұлақан социальный әбейегінен инбелит онына дұру бұйыларғыр қачықтақ оғылыру реабилитациялыр кейін болыр. Кейін ұтыяр корпуға тұтылылан аны күйін үләғі керектәғ. Там нүрба ұлығығар ұркуттан, Марбаран дейбін ағаттан, бұл социальный тәртелер күшкі әді өт ұлыстыры болар, арас қайысқанан. Ол бірген қолыра ғылайымен жекерін көрдіққа тұрып тұраттан бағар-бағар бұппы көрдік, 100 бірген тоғыры да бол батар, естемелі ақтық, тұпсаны әрі көстір. Тұқ бар хасарын әбектілі әттек қатты мұнна білген бігей қолыра ұлы жиғалтата, нәрек жиғалтата, республика бір бұтылсы бата, нәрекіне бата қолыра ісқоғанын өйдіден, түгі хеті Мантахнан дойдуға демографическай көрдөрі тұла. Итеніне дарубыя қарыста болын сетімегер, үлі саңа немаларын туханныйға моннях, онна сана атастығыта болла. Валентина Кириллина, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидінеті, Нюрба.